गिबियावनो पंकज आदा नोंथांमोना नैबे जिनिर फिल्मखौ मानो दासिमबो रिलिज होआखै ओरैनो जों दा ट्रेलारखौल' नुनानै दङ दासिम फिल्मा रिलिज जायाखै बिनि थाखाय नायनो थाखाय बयबो हांखुर जानानै दङ। Lai mesapaya goso modeman simrelang ang paglisaya nang maberi permaibauna ang paglisaya nang maberi permaibauna mana yang menaini pese bagi dirhama Menai ni unau ber, saya ni khabrang pau tina.